Шупашкарти коопераци институтӗнче саккӑрмӗш хут ҫӗршывсем хушшинчи Раҫҫей саккунӗсен ыйтӑвӗсем аслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑсчахсемпе, вӗрентекенсемпе тата студентсемпе тӗл пулчӗ. Академика тата ӑсчаха Владимир Кудрявцева халалланӑ ӑслӑлӑхпа практика конференцине чылай хӑна килсе ҫитрӗ. Кунта ҫичӗ секцире аслӑ шкулсен вӗрентекенӗсемпе вӗренекенӗсем, влаҫ органӗсен ӗҫченӗсем патшалӑхпа право аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ докладсемпе паллаштарчӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем правӑна сыхлакан, уголовлӑ, граждан, конституци прависен ӗҫӗ-хӗлӗ тавра ҫуралнӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Чи пултаруллӑ статьясене Юрвак, Мускаври юристсен аслӑ аттестациллӗ комиссин издательство ҫурчӗн журналӗсенче пичетлеҫҫӗ. Ҫак издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗ Владимир Чистяков профессор Шупашкара пӗрремӗш хут кӑна килмест. Конференцире хутшӑнакан ӗҫсемпе яланах кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев наука ӗҫӗсенчи сӗнӳсемпе канашсене саккунсенче депутатсемпе пӗрле сӳтсе явма хатӗрри пирки пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ студентсене аслӑ шкулсенче лайӑх вӗренсе тухма, патшалӑх тата ытти влаҫ органӗсемшӗн пултаруллӑ ӗҫченсем пулса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.